Minista wa ngwatanĩo ya nthĩ sya umĩlonĩ wa sua na isio ila nũmũ Mwandũ Penina Malonza, vamwe na ũla waĩ ngavana wa Ilovi Mike Mbuvi Sonko nĩmendaa Kenya kũnenga silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩvinda nĩ kana kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle. Aa maweta kĩĩ kavindanĩ kala meĩvikĩte kyathĩnĩ kya Doctor Augustus Kyalo Muli kya kũnengeleanĩlw'a kwa ũtongoi wa kũtaa mbaĩ ya Nzaũnĩ kĩla kyatwaĩĩw'a Mĩsũũnĩ mũsyĩnĩ wa Kitui, vala maweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyendee na kũthũkũma kwa kĩthito na kũĩkĩĩthya mwene nthĩ ndanavinyĩĩka na kũweta maũndũ ma ũthũkũmi wa silikalĩ ya Ruto nĩmekwaĩla. Onesmus Kyalo e na maũvoo mbeange. Minista wa ngwatanĩo sya nthĩ sya umĩlonĩ wa sua na isio ila nũmũ Penina Malonza nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyendeesye ũthũkũmi wayo na nĩyaĩle kũnengwa ĩvinda kwendeesya kũalyũla ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Penina aweta kĩĩ kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kwambũtw'a ndeve kwa Doctor Augustus Kyalo Muli kya kũtaa mbaĩ ya Anzaũnĩ kĩla kyatwawa mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Mĩsũũnĩ vaa Kitui kya Katĩ. Tuvumilie serikali yetu, mambo yatakuwa mazuri. Ni kama vile mtu akiwa theatre, jamani, hawezi toka theatre akaanza kutembea nyumbani mpaka atolewe theatre, apelekwe HDU, atolewe HDU, apelekwe ward, alafu sasa atembee. Tunahakikisha, na mnajua niko hapo ndani, mtoto wenu. Aiumbĩsĩ inyuĩ ndiĩ vinya mwingĩ, lakini w'o wokilĩlya vu na wamboya now'o. Tutapambana ili tuhakikishe maisha ya watu wetu yamekuwa mazuri. Rais ndamũnengie waziri ti ũmwe wenyu Penina. Ndamũnengie Mweke PS. Ndamũnengie Mbanda kwĩthĩwa advisor wake wa finance. Ndamũnengie Mũsambi vaa kũthũkũma ikulu yake ta director wa communication na syana mbingĩ, mbingĩ sitũ, na nditikwendea kwikita tũlikya Akamba maingĩ. Ũneeni wa Penina nĩwakwatwa mbau nĩ ũla waĩ ngavana wa Ilovi Mike Mbuvi Sonko na ũla evikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, vala waweta kana silikalĩ nĩyaĩle kũnengwa ĩvinda na kũkwatwa mbau no kana ĩthũkũme ene nthĩ ma Kenya. Tunajua kuna kelele ya hapa na pale, lakini ningependa kuwaambia tuvumilie rais wetu kidogo. Tunajua iko shida. Yeye si mtoto mdogo, yeye ni msomi, ako na ujuzi. Alipata uchumi yetu ikiwa ICU. Mambo ya taxes tunajua iko juu. Hata wakati wa ile serikali ya handshake ya nusu mkate, mambo ya taxes ilikuwa juu. Na rais anajua kuna kelele. Mimi huongea naye mara kwa mara, na nafikiri hizi siku zijazo mtaanza kuona mabadiliko. Kwa hivyo tuvumiliane. Kuna watu wako na incitement mingi, wanazunguka wakiincite, lakini mimi naomba uvumilivu wa serikali. Kyalo Muli nĩwe mũtai wa mbaĩ ya Anzaũnĩ vaa nthĩ ya Kenya, kyathĩ kĩla eombanĩte atongoi ma mbaĩ ila ingĩ vaa Kenya vala ĩũlũ wa ũtongoi mweũ na kũweta nũkwambĩĩsya kũtetea mavata ma mbaĩ ĩsu kwa ũkũmbaũ mũnene na kũmĩkwatany'a. Na Anzaũnĩ tuko almost 400,000 people. Tuo chairman, nitawapigania kabisa kabisa. So long as mtanishika mkono, mtanishika mkono? Wakamba si watu wa woga. O na wĩ o vo, atongoi nĩmakũlw'a kũkwatana na kũtetheesya ene nthĩ no kana kũluta maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Saa hii tuko na chakula, siamini kama tunahitaji chakula, lakini jana nimepokea ndege mzima. Nĩmũkweneni? Ati mwasya ata? Nĩmũkwenda mũsele? Aya. Aya, sub-county ya Kitui Central nimeweka magunia 200 na imeingia wiki hii, iko hapa kwenu. Nitakuja kuwapea. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma Mĩsũũnĩ vaa Kitui kya Katĩ kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩtwa Onesmus Kyalo.